Inussivimminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsineq maanna aallartippoq. Maanna assimi nuiluipput uani unamminermi unammisussat iligiit arlaat. Aajuku uani unamminermi dommeriusussaq Brasiliaminngaanneersoq Rocha siulersortigalugu Uruguaymiut unammisartumik ippassaanik unamminermi pissanganaqisumi kalaallinut målinik marlunnik ajorsaqqalaartut. Maanna piareerput sungaartunik kiatillit Colombiaminngaanneersut aajukua iseriartorput. Uanilu unamminermi aqutsisuussapput Rocha aamma Magalhães Brasiliaminngaanneersut. Una unammineq qanoq takorloorpiuk? Tassa Uruguaymiut uani ajugaassagatinneqaraluarput kisianni taamaattoq sungiusaasuat Fernando Naja Rocha Butiara oqaloqatigitsiarakku eqqartorpaa uani unamminermi ajugaassagatinneqaraluarnertik isumaqatigivallaarnagu, soorlu ippassaani kalaallit ajugaangaatsiassagatinneqaraluartut Uruguaylu naligeeqalutik arsarput, taavalu aamma Colombia ullumikkut arsarluassappat Uruguay arsarluassagatinneqaraluarnera immaqa imaluunniit ajugaassagatinneqarnera ulorianartorsiuleriataarsinnaasoq. Suu. Colombiamiut aamma arsartui ataasiakkaat ajunngeqigami. Maluginiagassaavoq nummer 2-mi kiatilik Gabriel Chaparro kalaallinut unamminermi titarnerup killinganiittoq Uruguayminngaanneersoq angisooq oqimaappasissoq iliminut periarfissiuillaqqissorujussuuvoq, taavalu nummer 24-mi kiatilik Ariando taanna isertitseriallaqqissuuvoq. Suu. Tassa taanna Uruguayminngaanniit Gabriel Chaparro Isak Olsen kalaallininngaanniit oqaluukkakku måleriartarnerigooq assut nalunarput måleriallaqqilluni. Oqimaakkamilu. Soorluuna aamma uani unamminermi atorluarneqassasoq. Colombiamiut arsartussaat maannakkut ilisaritinneqarput. Unamminermi siullermi orluarsilluni ajoqusertoq Santiago Mosquera taanna anneqqaarmat sungiusaasuata ilimagiunnaaraluaramiuk unammersuarnerit sinnerani peqataaqqissinnaanissaq, kisianni ullumikkut kissassernermi tusiakkunnaarsimarpasippoq aammalu kiatini takisooq peereersimallugu arsarnermi isertinneqarnissaminut piareersimarpasilluni takussavarput. Ilumut ajoqusernini qaangivissorsimassaneraa, taanna kalaallinut unamminerminni isaatitsisortarilaaraluarlugu Colombiamiunut uggornarunartumik ajoquserami nummer 5-imi kiatilik. Suu. Aamma Uatsilaar. Uani unamminermi aqutsisuusussat dommerit Brasiliaminngaanneersut. Taavalu dommerbordimi aqutsisooqataasut ilanngulluit ilisaritinneqareermata inuiattut erinarsuutit appineqarnissaannut piareerluinnalerpugut. Inuiattullu erinarsuutaat Colombiamiut tusarnaassapput. Uruguay utoqqatserpunga. Uruguaymiut inuiattut erinarsuutaat atorneqareermat tulliullugu Colombiamiut inuiattut erinarsuutaat maannakkut appineqartussanngorpoq. Colombiamiut inuiattut erinarsuutaat atorneqareermat unammisut imminnut ilassereeriarpata unamminerup aallartinnissaanut tassa piareertoqassaaq. Suu. Colombiamiut maannamut pingasoriarlutik unammereerlutik suli ajugaanngillat, kisianni ataasinngormat Canadamut unamminerminni målimik ataasiinnarmik ajorsarnikuupput, unamminermi siuliini ajorsangaatsiartareerlutik siullermik kalaallinut, tamatumalu kingorna Brasiliamut unamminerminni ajorsangaatsiareerlutik Canadamiut unammillerlualaavippaat. Suu. Taamaattumik Uruguayp sungiusaasua José Botella eqqortumik qanguatsiarpoq Colombiamut ajugaariissagaatinneqaraluarnersoq taanna aamma mianersuutilaartariaqartoq. Suu. Kisianni malunnarpoq Colombiamiut arsariaasianni pikkorinnerpaaffiat taavalu arsarnerliornerpaaffiat imminnut nikingasorujussuupput. Qallunaani, Suu, aap. Qallunaatut oqaatigalugu bundniveau taavalu topniveau taakkua nikingasorujussuupput, ullormiit ullormut naatsorsuutigiuminaakujuttut. Tassa Colombiamiuni immaqa immikkut maluginiarneqarsinnaasut marluk uani unammersuarnermi nummer 9, Sebastian Restrepo, taanna arsarluaqattaartorujussuuvoq. Taavalu naluara qatanngutigineraa Alejandro Restrepo, taakku immaqa aqutsinerupput. Taavalu unammersuarneq sioqqullugu ilimagisimagaluarpakka uanga Colombiamiut tukattumik taallugu arsartariaaseqartut, kisianni arsartariaasiat ajunngitsorujussuuvoq, qinngasaarisinnaapput Uruguayermiunut. Imaaliallaannaq ajugaanissaat naatsorsuutiginngilara Uruguayermiut. Aamma ippassaani sukataangaatsiarnikuupput Uruguayermiut kalaallinut, kalaallit manngeqigamik. Suu. Tassa sungiusaasuata eqqartorpai Uruguayermiut ippassaani asserortitaangaatsiarnikuugaluarlutik, taamaattoq qasujaassutsimikkut inissisimalluartut taavalu tangiartuisartuat sulilluarnerarpaa, taamaalillunilu ippigisaqalaartut passulluariaramigit arsartunik tamakkerlutik ullumikkut unamminissamut piareeqqalluartut Uruguaymiut sungiusaasuata eqqaavaa. Taavalu ippassaani kalaallinut pissanganaqisumik unamminermi eqqaavaa unammineq nuannersoq, ullormi tassani piareersimalluarnerit ajugaasut taavalu kukkunerit annikitsualugit pissutigalugit Uruguaymiut tassani unamminermi ajorsartut, unamminerit imaluunniit kukkunerit taakku qujanannguinuku. Suu. Aamma unammineq taanna assorsuaq pissanganarpoq. Colombiamiut tunioraallutik aallartipput. Nummer 5-imik kiatilik piareeqqarpasikkaluarami unammineq aallartilersoq. Maanna aallartinnermi anisimaqqaarallarpoq. Suu. Carlos Alvarez uani unamminermi siullermeerluni siullersaalluni isertitsivoq. Uruguayminngaanniit immikkut maluginiagassaavoq aamma Alejandro Velasco. Nummer 24 kiatilik. Taanna aamma oqimaarpoq måleriallaqqillunilu. Taavalu aamma qeqqaniittuat anginngikkaluarluni arsarneq aquppaa pulaniallaqqillunilu. Suu, assut aalassarippoq. Suu, ima kalaallit unammigamikkit aamma 2 minutsertitsisaqattaarput silatusaarluni, taamatut immaqa oqaannarsinnaavugut, tigutikkaangami kaajallattarami. Orlunermut sungiussineq. Uruguaymiut aatsaannguaq tunioraannertik iluatsinngikkaat, Colombia maannakkut nukinguteqaraanni tunioraannermik aallartikkiartuaalerpoq. Titarnerup killinganiittuata qeqqani assersuisuata nummer 2 kiatilik angeqqatigipajaarpaa, taannatut assersuisumisut silitsiginngikkaluarluni taamaattoq initujaarpoq. Suu. Colombiamiut avataaniit isertitseriartarnissaannik periarfissiuisarsinnaalluarpoq. Aamma iserpoq. Nummer 9, tassaasoq Sebastian Restrepo. Isertitaa siulleq. Ilimanarpoq takullattaarumaarippoq uani unamminermi. Kaajallallualaavissarpoq uani. Suu. Colombiamiut femmitsimik taasartagaanni assersuipput qeqqaniittut siuaqqalluni. Målmandiat Julian Villa. Angilaartukasiugami inissilluariarluni assiillualaartarpoq. Suu. Kisianni aamma takutitsisarneri allanngorallattaapput, iluatsitsiunnaaraangami aamma tassa iluatsinnaveerpasittaramiuk. Suu. Colombiamiut periarfissarsiorput, qeqqaniittorivaat Juan Ramírez. Assooqigivaa. Aap. Aamma anginngitsunnguugami. Kaajallallugu malunniit uiatigut tigummimmagu mianersoqqussummik nittaaviginninnermik kinguneqartinneqartoq dommeri ussersorpoq. Minutsit sisamassaat maanna ingerlasoq. Colombia marloqaaqqalluni siuaqqavoq, Uruguay suli maannamut isertitsinngitsoq. Suatunganinngaanniit periarfissarsillualaavipput. Christian Cardona. Normuikkami. Tassa soorluuna Uruguaymiut sungiusaasuata oqarnera ilumoorneqartariaqartoq. Colombia ajugaareerfigalugu iserfigineqarsaartariaqarpoq. Minutsit sisamat ingerlareerneranni maanna målinik pingasunik siuaqqagamik. Aallartinneq ajulerpoq Uruguaymiut, minutsit sisamat affarlu ingerlareerput. Suli isertitaqarnatik. Akianilu Colombiamiut Daniel González. Taama sukkatigasoq immaqa Speedy Gonzálezimik aamma taaneqarsinnaavoq. Kinguaqqissappata imaassinnaavoq Uruguayip team timeouternissartik pisariaqartileraa arsartut. Suu. Aallartilluassappata femmitip akornusersorluaramigit Uruguayip. Suu. Arsartui. Kisianni qularnanngilaq Uruguay uteqqikkumaarput, immaqa Colombiamiut ajugaanissaat ilimagivallaanngilara. Alloqarpallaarmat 3 metertinneqalerpoq. Nummer 13-imillu kiatilik Carlos Alvarez mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Tigummiuminaassaqigami taanna. Joo. Titarnerup killinganiittoq Daniel González. Isertitseqqippoq. Isertitsivoq. Aap, Gabriel Zapatro. Colombiamiut periarfissarsiorput. Sebastian Restrepo misiligaluarpoq. Felipe González. Tunillualaavissorneqarpoq, titarnerup killinganiittoq Gabriel Zaparo. Aajuna arriillisinnera takuarput qeqqaninngaanniit tunillualaavissorpaa. Angineroqigamilu tigummineqarsinnaanani taamaalilluni Uruguay maanna marloraarpoq. Colombiamiut sisamaraaqqallutik siuaqqalaartut. Soorlu Uruguaymiut eqeertut. Juu. Assersuinerat sukappoq. Kalaallinut unamminerminni muminnissaq sioqqullugit isersimaqqaartoq Uruguaymiuni maannakkut målimiittuutinneqarpoq Felipe González. Taassuma paarlatsissamaataa arsarluarsinnaaqisoq kalaallinut unamminerani takuarput mumereernermi. Joo. Annaasseqattaarlualaavissuleraluarmat. Joo. Kalaallit isertitsinaveeqqanerisa nalaani. Colombiamiut kisianni uani arsarnerat arsaq natermut tutseqattaartupilussuuaa arsarneq ingerlaartippallaarnagu. Taamaakkaluartoq periarfissarsipput. Isertillugulu, isertitami aappassaa Christian Cardona. Taamatut utaqqikatannaveersaarlutik tunioraateruusaartarsinnaaguni Colombiamiut uani unamminermi malinnaammersorsinnaapput, maanna tallimaraarput Uruguaymiut marloraartut. Assa. Taanna isuata tungaaninngaanniit aallarsinnarluni isertitseriallaqqissukasiuvoq, kalaallinut unamminerani arlaleriarlugu takuarput taakani isuaninngaanniit qeqqata tungaanut arpassinnarluni pissullaqqissukasiugami assersuisut qulaassinnaasarpai. Taamaalillunilu Uruguay pingasoraartillugu isertitsivoq uani unamminermi isertitaa siulleq. Periarfissarsingajavilluinnarput. Isuata tungaanoorniartarnerat Colombiamiut iluatsillattaavaat qeqqata tungaanili assersuisut qaangerniarnerat ajornartorsiutigalugu. Minutsini marlunni anisitaasariaqassasoq soorlu. Soorluuna sanianinngaanniit pajaaraluaraa. Målimiittup Felipe González tunniulluataaraluarpaa. Aappassaanik isertitsivoq Christian Rostagno. Assut. Qeqqata tungaanut arpanngikkaangami taakani isuata tungaaninngaanniit pissilluni qeqqata tungaanut assut pissillaqqittarpoq isertitseriarnissaminut periarfissani annertusarlugit. Joo. Cristiano Rostagno. Soorluuna Sebastian Restrepo Colombiaminngaanniit måleriajaarpallaalaaqattaangajattoq. Aap. Utaqqisinnaassusaa. Unammisut naligiitsilerlugit Alejandro Velasco isertitsivoq. Immaqa aallartinnermi piareersimanngippallaalaarlutik målit sisamanik kinguaraluarput Uruguaymiut. Imaassinnaavoq qulanngippallaarnermik pissuteqarsinnaasoq Colombia suli maannamut ajugaanikuunngitsoq pingasoriarluni unammereerluni. Nummer 8-mik kiatas. Appakaallualaavissoraluarpoq. Suu, Felipe González. Oj. Christian Rostagno isertitami pingajussaat. Taanna assut aalassarippoq. Suu. Sukkarpasilluni. Aportikkaluarlunilu suli isertitseriarnissaminut periarfissarsiuinnarluni. Suu. Aamma taamatut unammisartut ilaasa iluaqutigiinnapajaartaramikku sakanneqalaarneq målmandinut akunnattoortitsisarmat. Oj. Nummer 4-mik kiatilik Juan Ramirez. Unammisut tamarmik arfinileraarlutik naligiitsilerlugit Ramirez isertitsivoq Colombiaminngaanneersoq. Tassa pingaartumik isuata tungaaninngaanniit isertitseriartartut sakanneqarnertik ilaatigut atorluarsinnaasarpaat målmandip asseriagaaniit illuartinneqartaramik taamaalillutik målmand akunnattoortissinnaallugu. Sebastian. Sakkortulaakasimmik iserteriaraluarpaa. Assa, isuatigut. Guillermo Milian. Uruguayminngaanneersoq isertitsimmat. Guillermo. Isertitsivoq. Illit nalunngilara ukiorpassuarni oqaluttuusareertutit. Panamerikartoqarnerani qasseriarlutit peqataanikuuit, kalaallit angalanerini? Aatsaat aappassaat peqataaffigivakka Panamerikartut, kisianni kalaallit Canadami unammiartorneranni, nunanut allanut unammisartutta aallarterlaajuneraani angutit angalaqatiginikuuakka. Tassa assigiinnginnamik, Panamerikamiut pissartanngorniunneri aasami pisaramik, taamaattumik ilaqutaqarluni aasami angalaniarneq allamukarnissaq imaat akunnattuunganarsinnaasarami. Tassa aamma Panamerikamiut kattuffiassuat Europami assamik arsartartut kattuffiattut pilersaarusiorluartigineq ajorami. Taakku assigiinngingaatsiarput tassa ukiualuit matuma siorna USA Panamerikamiut pissartanngorniunneranni aaqqissuisussanngortinneqarmat. Tassa pilersaarnikuugaluarpunga malinnaaffigiartussallugit. Kisianni taava unammersuarnissamut immaqa sapaatip akunneri arlaqanngitsut taamaallaat amigaataalersoq USA nalunaarpoq aaqqissuisuusinnaajunnaarluni. Ungasinngitsumi ila. Suu. 14-imiusoraara. Taanna sioqqutilaarluguunngikkuni. Uruguaymut nuuppaat. Suu, taamanikkut suu. Tassa 14-imi. Tassa isumaqatigereernikuulluta suliffinniit malinnaajartussasunga taavalu ilaquttakkalu feriarfissuup taanna najoqqutaralugu aaqqissuunnikuullugit. Taamanikkut akunnattoortitaanitta kingorna. Suu. Imaat, tassami naatsorsuutigiuminaakujuttarput Panamerikamiut kattuffissuata unammersuarnissanut ulluliussanik eqquutsitsisinnaanissaa. Rodrigo Botellara. Tassa 14-imi pissamaarratilereerunaraluarpugut USA takornariarnissaanut. Suu, tassa taamani unammiartorfigalugu. Miamimiittussanngoraluarput, unammersuarnerit Miamimi pisussanngorlugit taamani aaqqinneqaraluarput. Suu. Taava USA nalunaariasaarpoq aaqqissuisuusinnaajunnaarluni. Immaqa akissaarukkami. Basketballikkut ishockeykkunnullu allanut sanilliullugu assammik arsartarneq USA-mi timersuuteerannguugami. Suu. Kisianni tassa unammisartoqarput, qernertormi tassami taartumi amilik, anginngitsoq kisianni assaat takunikuusanni aatsaat taama pississinnaatigisumik takuunga. Tassa ukioq taanna Uruguaymi Panamerikartoqarnerani, nginanguaq. Suu, USA-miut alutornartunik unammisartoqariasaartarput. Suu. Aamma taamani kalaallit nunanut allanut unammisartut peqataasaleqqaarnerisa nalaanni Aamma taartumik amilik pissillaqqittorujussuaq kisianni basketballertartoq tupajaaq teknikkilik. Aap, immaqaliaq. Nissunik ataatsikkoortillugit qummut pisseriasaartartoq, ataatsikkut tummarsinnarluni. Qanga takuiuk? 98-imi. Tassa taavalu, alligorpaluk. Taava aamma 2001-imi Frankrigimi VM-ertoqarmat taamani aamma USA sinnerlugu VM-eqataavoq. Aap. Atia eqqaamanngilara kisianni assut pissinnertooq naatsorsoruminaatsorujussuaq. Suu. Tassa taanna 14-imi aamma ilaasoq. Assingoorpaluttoq marlunnik ataatsikkut pisseriarluni. Qulaatingajaavittarunarpaatigut. Ataasiaq tassa tacklerniarlugu pissittoq. Pissikkama siulliullunga. Aa, naamik, taanna pissimmat pissikkama. Toreertunga suleqanga tassa. Taava tassani unammersuarnermi alersimini suluaraqarpoq. Aap. Nalunngilluinnarpaa pissinnikkaavilluni. Team timeoutereerlutik Colombiamiut maannakkut tunioraannertik ingerlateqqilerpaat. Maanna Uruguay arfineq-pingasoqaaqqalluni siuaqqavoq, Colombia arfineq-marloraartoq. Unamminerup aallartisimalernerani Colombia målinik sisamanik siuarsimaleraluarami. Sebastian Restrepo assut piumagaluarpoq. Aallarteqqaaramik arsamik tigumminngitsut. Minutsini marlunni anisitaavoq Gabriel Chavarro. Unammineq aallartimmat Colombiamiut arsamik tigumminngitsortaat aalanerummata periarfissarsillattaanerugaluarami massakkut arsamik tigummissat saniatigut ilai uninngaannapajaaqattaaramik. Suu. Alejandro Restrepo uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Tassa taanna eqqartoraluaramikku, kisianni soorlu imatorsuaq takuallaanngilarput uani unammersuarnermi. Kisiannili qatannguteginera naluara una nummer 9-mi kiatilik Sebastian Restrepo. Aammalu. Minutsini marlunni anisinneqarpoq Juan Ramirez. Strafferlutillu Uruguaymiut isertitseriartussanngorput. Suu. Målimiittuat Colombiamiut Julian Villa tigoorallattaavoq. Uani takussavarput Nicolas Fabra isertissinnaaneraa. Uruguaymiut anføreriat Nicolas Fabra. Ippassaani kalaallinut unamminermi unammineq naammassilluinnalersoq Uruguaymut isertitat pingaaruteqartorujussuit marluk unamminerup naammassilluinnalernerani. Taassuma isertimmagit pissangatitaavissuleraluaqaagut. Nilliatitaalaavissorluta. Aamma Inussivimmi isiginnaartut taamaaqqatinnguatsiaqaat. Meeqqat aamma TV-kkut isiginnaartut. Suu, aamma tiguartisimanaramik pissanganarlutik. Taanna assorsuaq aalassarippoq. Christian Rostagno uani unamminermi sisamassaa isertitsivoq. Tunumullu arpariarami periarfissaqarpallaarnani. Assersuisoq. Uruguaymiut arsartui maanna tamarmiuleqqipput. Gabriel Zaparo isersimaqqilermat. Roy Cruz akianilu. Arsarneq siaartinniarlugu. Amerlanerussuteqarlutik. Isertillugulu nummer 24 kiatilik Alejandro Velasco isertitami aappassaat. Uruguayermiut massakkut pingasunik siuarput. Aallartinnerani kinguaqqangaatsiariarlutik. Kisianni sungiusaasuata kinguaraluarnertik uippalliutigerpasinngimmat. Suu. Maanna minutsit 19-inngortut Uruguaymiut suli team timeoutertoqarnissaannik piumasaqanngillat. Soorluuna Colombiamiut ajornartorsiuleraluttuinnartut saassussinermi. Aamma isumalluutaat Uruguaymiunut sanilliullutik ikinnerugamik. Suu. Aammalu målmandimuinnarlugu. Kisianni tassa aallartinnerminninngaanniit Uruguaymiut sassasinnerupput arsartut tamangajammik, taasarpaat stødende forsvar. Imaat sassaqattaarfigalugit arsaq nalaaniittut. Pissilluangaatsiarpoq Christian Cardona isertitami sisamassaat. Taanna unamminerup aallartimalernerani pingaartumik isuata tungerpiaanut tunniuteriartarnera iluatsillattaagaluarpaat Colombiamiut. Suu. Soorluuna Uruguaymiut talerpiata tungaani ajornartorsiornerusut taakkuuna isaatitsinerupput. Arsaq isertut amerlanerit taakanngaanneerput. Taakani tunioraannermi soorluuna isertitseriartussaq. Iluaniinnguatsiaraluartoq ila. Kisianni tassa assammi arsarnermi aamma taakani talerpiata tungaani isaatitsingaatsiaraluarlutik, aamma peqquteqarsinnaasarpoq saamiata tungaaninngaanniit pressi aallartikkaangat sakkortusarami ilaannikkut taava ammaatsittarlutik akiani. Minutsini marlunni anisitaavoq 13-imi kiatilik. Tassaasoq Carlos Alvarez. Eqqaaniarlugu una ilaannikkut isikkoqarsinnaagaluarpoq, talerpiata tungaaniittut kakkannerungaatsiartut, kisianni aamma peqqutigisinnaasarpaa saamiata tungaaninngaanniit pressi aallartittoq arsartunik tigusisaqattaarsimappat talerpiata tungaani ammarsinnaasarami. Taanna peqqutaajuaannanngilaq kisianni taamaassinnaasarami aamma. Taamaammat arsarneq ingerlaartittarnera pingaaruteqartarpoq. Colombiamiut arsartuminnik taarsiillattaalaaraluarput kisianni taakkua arsartui pingaaruteqarnerit uani unamminermi isaatitsinerusut suli taakkuujuarsinnarlutik. Suu. Maanna arsartumik ataatsimik ikinnerullutik qanoq appakaateriarniassanerpat. Unammersuarnerit aallartimmata, nunani allaninngaanniit unammiartortut arsartut aammalu pingaartumik aqutsisuusut ilisarisimarpianngisagut imaluunniit siornatigut takunikuunngisagut unammersuarnerit ingerlaneranni sungiukkiartuaartoq, suu, oqaloqatigillattaaleriartuaartoq. Aamma tuluttut oqaluttuunngitsut nammineq oqaatsitik atorlugit saaffigineqaraangamik imaat inussiarnisaarnerujussuanngoriasaartaramik arlaqarput tuluttut oqaluppiartuunngitsut. Suu. Nuanna Spaniamiupajaarsuugami. Kammaraana taaruk. Ilisimasat annertunerpaarsuunngikkaluartut kisianni oqaatsit ataasiakkaannguit atorlugit taamatut nammineq oqaatsitik atorlugit saaffigineqarnertik assut nuannarisarpaat. Suu. Assiillualaavissorpoq Julian Villa. Tassa annikikkaluanik soorlu immaqa uagut kalaallit ila allaninngaanniit tikerartut kalaallisut oqalunniarsarigaangat nuannarisarpagut aamma soorunami allat taamatut misigisarsimassapput. Dommerbordiminngaanniit siggartoqarpoq. Arfineq-marluk iseraluarput Colombiamiut arsartui. Piumanermut. Qanoruna aamma. Målmand anisoq. Soorluuna isiginnapajuttoq. Aap. Taanna sungiusaasup kukkussutiginnguatsiarpaa. Aap. Aamma qanoq pisoqarnera ingerlatiinnavik akuerivaa. Aap. Qanoq kikkut, qanoq amerlatigisut isersimanersut takulluaqqaanngitsoorlugu taamatut pisoqarmat. Målmandiat Julian Villa. Colombiamiut tunioraattarnerat sukkarujussuanngilaq, aallartikkiartuaarusaartarput. Suu. Taamaattoq arriilleqqasuusaarsinnarlutik, sukkatseriasaarlutik, isertitseriarnissamut periarfissarsiortarlutik. Aamma arsaq natermut tutseqattaallattaasarpaat. Soorlu massakkut uani. Suu. Aamma uuma. Aamma. Kisianni. Immaqa aamma uuma. Assa, torrallaavillugu Sebastian Restrepo. Uani unamminermi isertitaasa aappassaat. Unammersuarnerit ingerlaqqippata. Aqagu sisamanngornermi Uruguay Brasiliamut unammisussaavoq. Tassani nukippassuit atortussaassavaat målerpassuarnik ajorsartinneqassanngikkunik. Colombia Paraguaylu aqagu immaqa uani puljemi kingullerpaajunaveersaarnissaq unammissutiginerullugu. Suu. Unammiumaarput. Unnugulu unammisussat kalaallit Brasiliamut. Taakkua assut nukersorfiungaatsiartussaassaaq kalaallinut. Immaqa Brasiliamiut aatsaat unammillerneqalaassapput, kalaallit aamma sapinngitsorsuupput. Takoreerparput ukiut marluk qaangiummata Argentinamut ajugaapput. Aamma iluatsitsinerpassuuppata Brasiliamut ajugaalluarsinnaassapput. Kisianni tassa iluatsitsinertallaarlugu immaqa taama oqarsinnaavugut. Colombiaminngaanneersoq nummer 9-mik kiatsilik Sebastian Restrepo minutsini marlunni anisinneqarpoq, assersuinermini nummer 19-mik kiatsilik Rodrigo Botellara kiinaatigut patittooramiuk. Suu. Angisoorsuunnginnami ilaminnut sanilliullugu taamatut Assa. pisoqaqartoriataarsinnaasarpoq. Isertilluinnangajappaa. Colombiamiut minutsini marlunni anisitaasimasortaasa aappaa iseqqeqqammerpoq, sulili arsartumik ataatsimik ikinnerugallartussaallutik. Ullumikkut uku unammereerpata unammisussaagaluarput Chile Cuba. Cubamiullu tikinngitsoornerat peqqutigalugu pauserallartussaassaagut. Tamarmik aqqanileraarlutik maanna naligiilerput. Sebastian Restrepo uani unamminermi aappassaa isertitsimmat. Anisitaasimasortaqaraluarlutik isertitsipput, taanna Uruguaymiut assersuisuisa naammagisimaarsinnaanngilaat arsartumik ataatsimik ikinnerusut taamatut isertitsinissamut periarfissarsinerat nukippassuit atunngikkaluarlugit. Ui, soorluuna siggajaalaartoq. Uani malunnarpoq unammersuarnermi dommerit Siggajaallattaasarput soorlu utaqqilaarsimasuunik målinik naleqartaraluartut. Aammalu aalajangiinerit immaqa eqqumiiginarsinnaasut. Suu. Isumaqatiginartuaannanngitsut pisarput. Kisianni immaqa sumi tamaani takussaallattaasarput aamma dommeri inuinnakassaagamik. Suu. Kukkusarput. Kisianni ilaa eqqumiiginartorujussuusinnaasarlutik. 13-imi kiatilik Uruguayminngaanneersoq Maximo Cancio isertitaa siulleq. Aamma nunanut allanut unammisartut nunat allat aamma peqataasut sungiusimapajaaginnarpaat dommerit ilaannikkut aamma eqqumiiginalaarsinnaasunik. Suu. Aalajangeriasaartarnerat kalaallit peqataasaleqqaarmatali tamanna takussaasarpoq. Suu. Dommerit tamaviussuarmik taamaanngikkaluarput kisianni ilai. Immaqa nunatsinnut ilai feeriartuusiinnarput. Kisianni atii eqqaamanngilakka, dommeriullaqqissut Argentinamiut arnat marluk ukiut marluk matuma siorna dommeriusut. Ajunngilaavissukasimik taakku dommeriusarput. Soorlu una aamma aappassaa. Paarlaanermut aamma kukkusoqarpoq. Immaqa iseriartorfissaq uniorlugu isersimassaaq. Sungiusaasup immaqa najummeqqaartalerunigit. Aap. Kukkunerit marluk annertuvoq, taamaattoq qaqutigoortuupput. Tulleriiginnaat. Suu. Imaluunniit sungiusaasup ikiortaa sungiusaasup eqqaanut ingilluni nakkutilliiqataasinnaaguni. Suu. Arsarfiup iluani pisut sungiusaasup nakkutigalugit. Taakkua taaneqarsinnaapput kukkunipalaat, nummer 2-mi kiatilik Gabriel Chavarro isertitami pingajussaa ila. Aap. Muminnissamut sekundit 30 sinnilaarlugit amigaataapput. Aatsaarluinnaq minutsialui matuma siorna tamarmik aqqanileraarlutik naligiileraluaramik Colombiamiut naligiileraluarnerup nalaani kukkullattaanitik akisunaarpaat. Kisianni ilimagisatsinniit akiulluarneroqaat Colombiamiut. Ilaana, suu. Målerpaalunnik Uruguay ajugaassagatsinneraluarami ulluni siuliini takutitaat najoqqutaralugu. Suu, kisianni eqqartoreerparput, qinngasaarisinnaalluarput. Tassalu mumipput, Colombia 12-eraarpoq, Uruguay 13-eraartoq. Minutsit qulit missiliorlugit muminnermi oqaloqatigiinnissamut piffissaliunneqartut ingerlareerpata maani Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput, maanngaanniit napangeerallalaariarluta.